Francine nang litum ka du ko we phana kar dom nang pa jirik lo pini puthot nang litum phan video nang wan pit lo bangso video long ke nili hilun jir ke thesu ke menason nang prung ang kaita ni seng pa kru ang bangso lun sil pa jirik po alun ma arju mere re kali sitame arju me arju sana arju ikha pa nili channel da subscribe like comment share ang video ikha de ante alun le pang cheng thuna so ke men na so nang kung ahang kay ta ne seng bi nang pagluang so ke men na so nang kung ahang kay ta ne seng bi nang pagluang ni pa bay lang me ong lang me ong nang ong lang me ong nang ong Sartihini Rani bang nang ketang nang Omapa Mantu sineri Jang nang pa Nang pa pulong di nang pa Do tek kitak tek Te pin nang pan buan seng nang kehang mang nun nan ta nang he man da ma hom nang phat seng nang ke han che na bay lang me ong lang me ong nang ong lang me ong nang ong Anisike Seng che hang nang de Anisike Rijak che yot chom nang de Anisike Mek so jang rap rap lo nang de Anisike Ne phang nang ot be non de Anisike nang bam nang obet puni bukan duna sing karong aning bidi